Шупашкарта 5 ача сачӗ ҫӗкленет. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков объектсенче ӗҫ мӗнле пынипе паллашрӗ. Подряд организацисем графике пӑхӑнаҫҫӗ-и, мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пулаҫҫӗ. Учрежденисем ачасене йышӑнма хӑҫан хатӗр пулӗҫ. Кун пирки сюжетра. Лента микрорайонти ҫӗнӗ садикре ӗҫ вӗрет. Вӑл 110 ача валли пулӗ. Учреждение хута ярасса кунта пурӑнакан ҫемьесем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Халь специалистсем ӑшӑ тата ҫутӑ тытӑмне тӑвассипе ӗҫлеҫҫӗ. Штукатур-малярсем стенасене хатӗрлеҫҫӗ. Ӗҫсем питӗ лайӑх пыраҫҫӗ. Веҫех тӗплӗн тума тӑрӑшатпӑр. Бригадӑра тӑххӑрӑн ӗҫлетпӗр. Халӗ грунтовать тӑватпӑр та шпаклевать тӑватпӑр. Кайран шкурить туса сӑрлама хатӗрлетпӗр. Стенасене 2 хут шпаклевать тӑватпӑр, чтобы хитре йӗркеллӗ пултӑр тесе. Килӗшӳ тӑрӑх ача садне раштав уйӑхӗн 10-мӗш тӗлне туса пӗтермелле. Ҫурта хӑпартнӑ чухне проектпа смета документне улшӑнусем кӗртме тивнӗ пулин те ӗҫе графикрен иртесе туса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа шкул ҫулне ҫитменнисен учрежденине 2 уйӑх маларах хатӗрлесе ҫитерме шантарать подряд организацийӗ. Анчах садике кӑшт каярах хута ярӗҫ. Йӗрке тӑрӑх ӑна малтан ятарлӑ комисси килсе тӗрӗслет. Енчен те Роспотребнадзор е пушар инспекцийӗ ҫитменлӗхсем палӑртсан, вӗсене пӗтермелле. Лицензи илсен тин учреждени ӗҫлесе кайӗ. Ку Алькешри ача сачӗ. 4 ҫул каялла микрорайонта Антошка садик ӗҫлеме пуҫланӑ. Анчах кунта пурӑнакан ача-пӑча валли унта вырӑн ҫитменрен тепӗр учреждени тума йышӑннӑ. Ҫывӑхра транспорт чарӑнӑвӗ, лавккасем, шӑв-шавран хӳтӗлес тесе кунта ятарлӑ карта тытӗҫ. Халӗ шалти ӗҫсем пыраҫҫӗ, штукатурка лайӑх тытӑнса тӑтӑр тесе ятарлӑ сеткӑпа усӑ кураҫҫӗ. Шӗпе стена тӑршшӗпе хурса тухатпӑр та кайран тӳретсе тухатпӑр ӗнтӗ ҫав сетка тӑрӑх. Ҫирӗпрех пултӑр тесе. Грунтовать тӑватпӑр, шкаф. Вот, тӳрӗ пултӑр тесе тӳретсе тухатпӑр. Тӑрӑшатпӑр ҫавнашкал. Ҫирӗпрех пулать-и? Ҫирӗпрех, конечно. А то трещинӑсем кайма пултарӗҫ. Иккӗмӗш хутра гипсокартончик сан хыҫҫӑн ӗнтӗ тепре якатса тухмалла. И пӗрремӗш этаж пӗренне туса пӗтернӗ, тепӗренӗн те юлнӑ. Ачасем валли кунта спортпа музыка залӗсене тӑвӗҫ. Садикре тӑрӑшакансем валли кану пӳлӗмӗ пулӗ. Ку хӑйне евӗрлӗ вырӑн. Унта ҫутӑ маччари чӳречесенчен килет. Ҫавӑн пекех бассейн, лифт пулӗ. Ҫурта авӑн уйӑхӗнче туса пӗтермелле пулнӑ, анчах тӗрлӗ кӑлтӑка пула строительствӑна чӳк уйӑхӗнче вӗҫлеме шантарать подряд организацийӗ. Кӑҫал Шупашкарта 5 ача сачӗ хута ямалла. Тӗпрен илсен ӗҫ кал-кал пырать пулсан, Благовещенский микрорайонти садике тӑвассипе ҫеҫ йывӑрлӑхсем пур. Хальлӗхе унта стенисене те хӑпартса ҫитермен. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.